A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din waj'alna min ibadikal amilin. Nomor 17. Sekitar baréh nyang ke-20 dari yup. Dan kaifiat menyelati akan anak jari tangan, bahwa dijadikan anak jari tangan, bahwa dijadikan akan anak jari nyang kanan pada celah anak jari nyang kiri daripada sebelah belakang atau akasnya. Jadi, salah satu nyang geusunatkan watée geutanyoe tabeuruduk, yaitu geuyue gosok-gosok aneuk jaroe. Ha, kiban cara tagosok-gosok nyang geujok pahala nyang leubeh. Lagée-lagée nyoe, nyoe ka jeuet geujok pahala. Makna jih pahala gosok-gosok ka na nyang lagée nyoe. Lagée nyoe pih jeuet, lagée nyoe pih jeuet. Teutapi nyang model nyang geujok pahala teusendiri, nyang kon asai ka meugosok. Meunyoe lagée nyoe pahala gosok-gosok ka na. Tapi untuk leubeh lom pahala jih kiban cara? Cara jih nyoe, aneuk geuték jaroe nyang uneuen nyoe tapeuduek keunoe. Nyan. Nyan. Nyan, kan? Nyan. Nyoe lagée nyoe tapeubuet, ada pahala nyang leubeh. Nah, teuma nyang deuk pakon han ngon nyoe. Pakon han ngon nyoe. Kadang-kadang na ureuëng nyang brat krab aneuk jaroe. Nah, biasa meunyoe ngon aneuk geuték nyoe barangkali krab jeuet. Meunyoe ngon nyoe, meunyoe krab peue keujadian. Nah, itu salah satu kaifiat cara geutanyoe tagosok-gosok aneuk jaroe nyang geubri pahala teusendiri lé Allah. Ka. Nyang seulanjutnya ataupun seubaliknya, meunyoe bunoe rot noe, seubalik jih rot noe. Nyan. Jeuet cit. Ha, rot noe. Tapi nyang gosok-gosok teutap ngon nyoe. Nyang sunat jih. Nyoe cara tapeubuet nyang leubeh geujok pahala lé Allah. Ka. Dan anak jari dua kaki, dengan bahwa dimulai dengan kelingking tangan kiri daripada bawah kakinya, memulai dengan kelingking kaki yang kanan, disudahi dengan kelingking kaki yang kiri. Watée tajeulot-jeulot bak tarah aneuk gaki, ha, di tarah aneuk gaki nyoe. Nyoe bék lé ngon jaroe uneuen bunoe. Harôh ngon keulingking nyoe. Ho rot tamulai nyan. Nyan rot noe. Nyan tamulai. Ma meunyoe lagée nyan tapeugét, na peureulée keu teumpat duek. Tacok ie seumayang. Ka hana ceurita teuda singkui. Ha, peureulée taduek. Nyan meunyoe mazhab geutanyoe Syafi'i, huköm jilat-jilat nyan sunat. Tapi meunyoe mazhab Ahmad bin Hambal, huköm jilat-jilat nyan wajéb. Nyang keu jeuet payah teupeugét teumpat duek. Karena hana mungken tajilat-jilat meunyoe hana taduek. Ha, makanya ubena nanggroe nyang beribadat berdasarkan mazhab Ahmad bin Hambal, maka di mana saja terdapat tempat uduk, banmandum na tempat duek. Ha, bandum na tempat duek. Di geutanyoe panitia masjid, panitia BKM geupeugét cit meudua boh tempat duek. Tapi geukheun nyang keu ureuëng tuha. Ya, keu ureuëng tuha. Tapeugét cit dua boh teumpat geuduek ureuëng-ureuëng tuha keunan hai keudong. Tapi kon meurupakan syarat. Tapi meunyoe mazhab Ahmad bin Hambal, hana mungken tajilat-jilat meunyoe kon taduek. Karena bak gobnyan, meunyoe tacok ie seumayang hana tagosok-gosok nyoe, nyan han sah keu ie seumayang. Ha, hanjeuet mantong geukheun hana ie seumayang geutanyoe. Ha, karena rukon cok ie seumayang dalam mazhab Ahmad bin Hambal salah satu jih yaitu beutagosok-gosok. Mazhab Syafi'i hana payah gosok. Yang penting ka rata trok ie. Ha, tacok ie seumayang lam kulah, belum kan taculok jaroe. Tatarek ju ka jeuet, sai ka rata. Tapi mazhab Ahmad bin Hambal hanjeuet culok meunoe. Lheueh culok, ha. Nyoe hana nyoe hanjeuet ngui. Ni gobnyan, tanyoe hana masalah ureuëng Syafi'i culok ju. Maka dak ka rata, tabai, culok lam danok. Ha, lebih mudah bagi tanyoe kan. Ka. Nah, jadi berbeda bunoe bak jaroe ngon kaki. Nyan sunat tapeugét nyan. Dan mendahulukan tangan kanan dan kaki kanan atas yang kiri. Watée tabeurudhu, meunyoe nyang na dua boh anggota, nyan na faedah tersendiri lom meunyoe tamulai nyang uneuen. Watée tapeubuet. Ha, kan? Tarah jaroe nyang uneuen ilée, lheueh nyan barô wie. Tarah gaki nyang uneuen ilée, lheueh nyan barô wie. Ha, jadi, meunyoe nyang na dua-dua kiri kanan, maka nyang geudahulukan nyang kanan. Pakon? Karena Nabi geucintai kepada nyang uneuen-uneuen. Ha, "Innallaha yuhibbut tayam." Allah Taala geucintai kepada nyang meuuneuen-uneuen. Pada satu ketika, Rasulullah geuduek ngon sahabat. Ternyata sahabat Rasulullah, Abu Bakar, Umar, bak saboh peunduduek nyan, blah wie Rasulullah. Blah wie bandum. Sahabat-sahabat mulia, banmandum blah wie Rasulullah. Blah uneuen Rasulullah, na sidroe lamiet duek blah uneuen Rasulullah. Trok teuk sidroe ureuëng geujak jok kueh. Geujak jok kueh keu Rasulullah. Watée geucok kueh nyan lé Rasulullah, geupet bacut, nyang geuutama geujok keu ureuëng blah uneuen. Lheueh nyan barô keu ureuëng blah wie. Walaupun blah wie bunoe adalah Abu Bakar, Umar, Utsman. Blah noe ureuëng biasa. Tapi Rasulullah geuutamakan geujok keu blah uneuen. Hana geukalon keupada ureuëng jih. Karena bunoe al-aiman fal aiman. Peubuet lé gata hal-hal nyang sifat jih kanan-kanan, uneuen-uneuen. Ha. Nyan teumasok eunteuk bak tadong seumayang. Bak tadong seumayang, sidroe teungku imum, gobnyan geudong imum. Nyoe lôn praktek, kira-kira nyoe contoh. Nyoe teungku imum geudong sinoe. Droe gobnyan. Hana geuteupeue nyan keu imum, seumayang keudroe. Ataupun sép geuteupeue, nyan trok ban sigoe teungoh ban dua. Nyoe makmum pat geudong. Nyoe pat blah uneuen. Teungku imum. Geudong. Kaki teungku makmum dilikot teumèt teungku imum. Nyoe teumèt teungku imum, nyoe teumèt teungku imum. Berarti kaki makmum nyan. Nyan lagèe nyan. Trok ureueng keudua, geudong lom di gobnyan bak sampéng nyoe. Nyoe lom. Meunyoe nyoe keujadian, kon meusigoe tatamong. Watèe trok sidroe ureueng geujak dong lagèe nyoe, na payah péh bahô bahwa geutanyoe takeuneuk ikot teungku nyoe. Peue pasai tapéh bahô? Nyoe hana geujak ikot, peue pasai meulihèk-lihèk ngon geutanyoe keunoe? Peue pasai toe geujak dong ngon geutanyoe meunyoe kon keuneuk ikot? Maka meunyoe ka geudong toe ngon geutanyoe, pasti gobnyan keuneuk ikot geutanyoe. Maka hana lam syariat péh bahô. Nyoe ban trok bak gob taeu gob dikeue. Paleng kureueng huköm péh bahô meukruh. Paleng kureueng. Di ék tingkat hareuem. Meunyoe jeuet keu wéh-weueh ureueng nyang tapéh bahô nyan, geupike peue gobnyan? Nyan hareuem péh. Seukeudar mantong teukeujot geubacut, meukruh péh. Hana istilah péh. Pakon jeuet keu hana istilah? Peurtama, Geutanyoe untuk sah taikot teungku imum, hana meusti teungku imum nyan beugeuteupeue droe keu imum. Hana meusti. Lôn adak lôn dong imum seumayang Maghrib, seumayang Isya, soe nyang dong imum nyan. Na wajéb nyang geuniet keu imum barô sah taikot geutanyoe? Hana. Nyang usalli saja lôn seumayang peureulée Isya peuet rakaat, hana kheun imaman. Geutanyoe makmum taikot mandum nyan sah. Jadi makajih hana peureulée apéh bahô gob. Nah, aléh pané péh bahô nyan hana muphom. Hék ka tamita lam fikih hana. Nah, itu ka jeuet keu meungetren péh-péh bahô gob nyan. Ya ada itu. Karena hana geusyaratkan barô sah taikot lé geutanyoe makmum gobnyan beuposisi teungku imam, enggak pasti. Meunyoe gobnyan peureulée keu pahala 27, geunietlah sebagai imam. Dan niet nyan hana meusti lam Allahu Akbar. Niet untuk jadi imam hana meusti lam Allahu Akbar. Lôn ka rakaat keudua lôn seumayang, trok droe neuk ikot lôn. Lôn teupeue droe neuk ikot lôn, kana ka neudong lagée nyoe ceurita. Langsong lôn niet lam até imum keu ureuëng, keu makmum nyang na likot. Ka jeuet. Jadi hana meusti di dalam Allahu Akbar. Nah, jadi nyan model geutanyoe watée taseumayang cara. Watée ka lagée nyan, nah, teungku makmum blah noe lom, dua trok dua. Nyan watée lagée nyan, soe nyang göt? Geukalon toh nyang leubeh memungkinkan. Nyang peunteng kaedah jih kalon toh nyang beudit buet. Nah, dalam salat itu boleh mengerjakan perbuatan, tapi dengan cara hal-hal yang sifat jih darurat, tapi memperkecil. Nah, nyoe watée lagée nyan, meunyoe teungku imum jeuet geumaju keue, maka teungku imum lah nyang maju keunoe. Nak geumaju teungku imum. Makmum peurapat. Nah, begitu. Nyoe lagée nyoe dit buet. Maka nyang utama maju teungku imum. Ketimbang, meunyoe han jeuet geumaju, ketimbang ngon geumaju, mundur geutanyoe bandua. U likot, lheueh mundur tagabong, soe le buet. Dan leubeh le model nomor 2 pula. Maka nyang utama adalah model nomor pertama. Meunyoe jeuet. Meunyoe teukeudi han jeuet, kana teungku imum keunoe han jeuet geumaju lé, kana ka bincéng, nyan solusi hana laén, mundur nyoe likot. Nah, jadi nyan cara geutanyoe taikot berjamaah. Nah, salat berjamaah. Nah. Nyang ka jeuet nyan bék na lé péh-péh bahô gob. Péh-péh. Ka tapéh baroe kan, bék lé tapéh inoe. Ya kan? Ka. Mendahulukan kanan dan makruh mendahulukan yang kiri atas kanan. Demikian lagi jika dibasuh keduanya beserta, dan jika mudah basuh keduanya beserta sekalipun, karena sya'an keduanya bahwa tiada mudah membasuh keduanya dengan beserta. Meunyoe awai wie tarhah, huköm jih makruh. Watée makruh peue? Hana pahala. Nyan, tarhah jaroe awai wie lé. Ie uduk sah. Ie uduk sah. Tapi pahala uduk bak rhah jaroe hana. Ataupun kon, seb ban dua blaih ju jaroe taculok tiga lam kulah. Ha, untuk hemat energi. Bum taculok. Juga huköm jih makruh. Hana pahala bak rhah jaroe nyan. Nyang na pahala, nyang keuh uneuen nilai phon, dudoe, baru wie. Ha. Nyang teumasok bak tamong masjid. Teukeudi tamong masjid aki wie ilée phon, huköm jih makruh. Ataupun meusigoe, kiban cara meusigoe, tagrob. Nah, tadong bak pintoe, pum kheun tagrob lé jeuet sigoe. Nyan juga huköm jih makruh. Nyang gét, uneuen ilée. Nah, uneuen ilée. Nah, nyan watée tateubiet, wie ilée. Karena dalam dunia nyoe, Dalam donya nyoe, nyang kon Masjidil Haram, kon Masjid Nabawi, kon Masjidil Aqsa, kon majlis ilmu, nyang terbaik masjid. Ha, nyang terbaik masjid. Makanya, meunyoe tateubiet dari masjid, geuyue ngon gaki wie, tajak bak daerah nyang hana göt. Ha, maka nyang paling utama untuk geutanyoe nyang kon majlis ilmu adalah masjid, karena Masjidil Haram ngon Masjid Nabawi hana payah tapeugah teunoe. Sideh. Nyang bak geutanyoe nyoe nyang peureulée tajaga adalah antara masjid dengan majlis ilmu, karena itu yang terbaik. Ha, makanya dahulukan ngon gaki uneun, watée teubiet ngon gaki wie. Ha, karena lam masjid cukup göt ketimbang ngon di luar masjid. Ha. Dah. Adapun anggota yang mudah disertakan basuh keduanya, seperti dua pipi dan dua telapak tangan dan dua telinga, maka tiada mendahulukan yang kanan atas yang kiri. Ha, kan? Ha, meunyoe jaroe susah bak taculok meunan ban dua blah. Ha, tetapi meunyoe geulinyueng ka na jaroe dua blah, untuk tarhah geulinyueng meusigoe mudah. Nyang lagée nyan hana geusunatkan bu uneun ilée dudoe wie. Sigoe wie langsong. Ha. Karena pakon mudah bak tapeubuet sabab jih na jaroe. Teuma meunyoe tarhah jaroe kiban keuneuk peubuet. Ha. Gaki pih lagée nyan cit, payah tagrôp lah ie untuk tarhah ban dua blah. Ha, kan? Jadi maka jih uneun ilée bak nyang memudahkan. Ka. Bahkan disucikan keduanya pada kali yang satu. Jadi meunyoe nyang hana mudah, hana susah bak tacok wie uneun, silakan ju ban sigoe ban dua göt. Dan ditiga-tigakan bagi yang dibasuh dan yang disapu. Setiap nyang tarhah dan setiap nyang tasampôh, nyoe banmandum geuyue peulhèe-lhèe goe. Teumasok doa-doa nyang tabaca. Teumasok doa-doa nyang tabaca bak watée tarhah-rhah nyan geusunatkan lhèe-lhèe goe. Karena setiap tarhah anggota nyoe na doa nyang geusunatkan. Tarhah jaroe na doa. Nah, di geutanyoe, jangankan doa untuk rhah jaroe, meutahiyat awai hana bèrèh. Ma peuteuk doa untuk rhah jaroe. Padahai na doa, watée tarhah jaroe na doa, watée tabaca tapasoe ie lam babah na doa, watée tapasoe ie lam idong na doa, watée tarhah muka na doa. Ha, kan? Nyang keujeuet meunyoe ureuëng nyang saleh-saleh, siteungoh jeuem geucok ie seumayang. Ureuëng nyang saleh. Geutanyoe nyang salah, 3 minét ka lheueh. Ha, pakon? Karena hana doa geutanyoe. Hana doa, hana sapeue-sapeue. Watée tacok ie seumayang, hana peureulée kalon meuhadap kiblat, hana peureulée hom, nyang penting geutoe ngon kulah. Bum, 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 bum. Ka lheueh. Meunyoe na ngon bak sampéng, basah gob-gob. Ha, boleh geutanyoe ka. Ka bèrèh, 3 minét. Ha, ni, maka jih hana begitu sempurna. Ha, kan? Tapi bagi ureuëng nyang saleh-saleh, nyang geubacalah doa bacut-bacut. Watée geurhah muka, "Allahumma bayyid wajhi." Ya Allah, neupeuputéh lé Droeneuh akan muka lôn. Watée geurhah muka, itu ada doa, "Allahumma bayyid wajhi." Ha, kan? Nyoe nyang hana tapeubuet lé geutanyoe. Tapi itu sesuatu yang baik. Ha, kan, hana, tapi bék sampai rusak ata nyang wajéb. Nyoe hana. Ha, teuma ata sunat, jeuet tapeubuet, jeuet hana ata sunat. Ha, tapi meunyoe ata wajéb, ha, jeuet beumeusti tapeubuet. Ha, cuman peue ék na salah teuh ngon Tuhan hana tapeubuet ata sunat? Nyan teugantung bak geutanyoe. Meunyoe geutanyoe watée tapajoh bu hana peureulée keu kuah, bu tok-tok hana peureulée keu kuah, maka jeuet lah bak ibadat seumayang wajéb mantong bék sunat. Watée taseumayang, ilôn seumayang wajéb tok-tok, limong boh watée, sunat-sunat han. Boleh, bagus tu. Hana dosa ngon Allah. Tapi watée pajoh bu, bu tok-tok bék na kuah. Nah, kuah nyoe kan untuk peumameh. Nyang untuk peutroe kan bu. Untuk jeuet mangat bajoh bu, taboh kuah. Meunan cit bak buet ibadat. Sunat nyoe kan untuk mamèh. Untuk tapoles, taboh beudak. Ya, lagèe bunoe. Jadi, meunyoe tapeubuet nyang wajéb mantong hana peue-peue, göt ka jeuet nyan ngon Allah. Tapi watèe pajoh bu, pajoh bu thok, bèk boh kuah. Meunyoe tapajoh bu ngon kuah, ha, maka watèe seumayang bèk wajéb tok-tok, beuna sunat. Beuna kan? Jadi, beulagèe nyan jih. Dah. Tiga-tigakan banmandum. Dan hasil meniga-tigakan pada air yang berlari dengan lalu tiga perlarian, dan pada air yang tenang dengan digerak-gerakkan tiga kali gerak, dan makruh dilebihkan atas tiga kali dan dikurangkan daripadanya. Meunyoe ie nyang itreun, lagèe ie krueng bak sarah ka itreun nyan, nyan lhèe-lhèe goe jih peue? Peuduek jaroe u dalam, takira-kira ka na lhèe boh geulombang ditreun, nyan ka geukira lhèe goe rhah. Ha, meunyoe bak ie nyang teunang, taculok jaroe keunan, plum, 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 lhèe goe, ka geukheun lhèe goe. Ha, jadi ka hasé tiga kali nyang lagèe nyan. Meunyoe bak ie nyang meungalir, kira-kira na lhèe boh geulombang ka lewat, meunyoe bak ie nyang teunang, lhèe goe tagrak. Nyan huköm lagèe nyan. Tapeuleubeh peuet, huköm jih makruh. Tapeukureueng dari lhèe, juga huköm jih makruh. Lôn tanyong bak awak droen. Awak droen teungoh rhah muka padit goe inoe? Nam, Abu. Tarhah jaroe? Peuet. Tarhah aki lapan. Nyan bandum makruh. Watèe makruh, hana pahala rhah aki. Hana pahala rhah muka. Hana pahala rhah jaroe. Makruh. Man tapeugah tu, "I kamoe Abu, meunyoe hana meurhah leubeh muka, sang hana nyaman lom." Nyan, silakan rhah leubeh. Nyoe keuh sinoe keuneuk ileumèe. Watèe lheueh tarhah lhèe goe, supaya bèk meukruh tarhah peuet, limong, nam, tujoh, dan limong, nam, tujoh nyan, peuet, limong, nam, tujoh nyan beuna pahala, maka niet laén bak nyang leubeh. Keupeue taniet? Niet meuleupie-leupie untuk jeuet mangat ibadat. 10 goe geujok pahala di Allah. Nyan. Hanjeuet lé taniet keu ie seumayang. Sabab ie seumayang lhèe goe paleng habéh. Mangat tanyoe hana nyaman lom, tamah meu-12 goe teuk. Tapi niet untuk meuleupie-leupie supaya seunang untuk beribadat. Pakon han 30? Nah, itu dia. Jadi, maka jih niet balek, niet keu laén. Jadi, kon hanjeuet leubeh. Hanjeuet leubeh meunyoe taniet keu ie seumayang. Bangkon taniet keu laén, silakan. Nah, nyan kan agama ni kan. Hanjeuet tapeuleubeh-leubeh, hanjeuet tapeukureueng-peukureueng. Lagèe ka gatu nyan, meusti lagèe nyan tapeubuet. Meunyoe ngon akai nyoe, sabab na ureueng geutanyoe, agama nyoe ngon akai, hana geubeuet. Geupike-pike ju ngon akai. Nyoe meunyoe taék moto, hana meurumpok seumayang. Kareuna moto paih bacut lewat watèe maghrib. Taék, hana meurumpok seumayang. Daripada hana meurumpok seumayang, kon göt seumayang gohlom trok watèe. Ha, taék moto hana meurumpok seumayang, an singoh beungoh hana idong-dong moto. Mak bah geuseumayang ju mugreb gohlom trok watèe. Nyang keudit nyan akai. Ya, hanjeuet. Ha, agama nyoe kon akai. Pucit ék laju moto lé. Ya, enteuk takalon. Watèe idong ngon han, makheun ureueng, hana brok that akai supir. Man kamoe kan hana dosa meuh. Hana idong seumayang suboh. Bak supir nyang brok akai, dosa droe. Ho rot dosa teuh. Kareuna geutanyoe watèe taék moto hana tapeureuntèe ilèe. Nyan rot nan dosa teuh. Seumeusti nyan geutanyoe tasewa moto nyan tatanyong, "Lôn kuék moto kah kusewa saboh kursi. Eunteuk suboh peue na kadang peue han?" Meunyoe dikheun hana meudong, bèk ék moto nyan, mita moto laén. Watèe ka lheueh tapeugah, "Oh, kamoe dong. Kamoe ka ureueng seumayang cit, meuikheun kamoe dong." Teunyata hana idong, nyan nyang salah supir. Tapi meunyoe hana tanyong phon kan supir salah, geutanyoe na salah. Jadi hana jeuet tapeusalah gob tok-tok nyan. Geutanyoe juga salah. Makanya agama itu cukup adil. Sidroe ureueng daerah geutanyoe sinoe, barô geukheun honda nyan aman dan ka layak apabila honda nyan tapeutamong lam rumoh. Meunyoe di luwa rumoh, nyan hana geukheun lom tajaga, peutamong u rumoh. Dicue honda ka tapeutamong u rumoh, nyan geukoh jaroe pancuri. Karena beutôi-beutôi geuanggap jih salah 100%, karena ka tapeutamong u rumoh. Simalam meutuwoe teuh, pat dicue honda di luwa rumoh, hana tapeutamong u dalam, dicue, nyan hana geukoh jaroe pancuri. Pakon 75 salah pancuri, 25 salah po. Nah, nyang geukoh jaroe pancuri 100 salah jih. Barô geukoh jaroe pancuri. Jadi, hanjeuet salah gob mandum, salah geutanyoe hana takira. Di meunyoe na salah geutanyoe, hana geukoh jaroe pancuri. Ya, nyan adé peuhan. Nyan salah. Adé that-that. Nyoe geutanyoe na teuledot, berarti hana geuhuköm bacut. Kan? Lah agama. Ka. Dan sunat lom beumualat, yakni beuberturut-turut. Nah, kan, antara tarah yang satu dengan yang kedua, selesai yang satu langsung masuk yang kedua. Nyan sunat lagée nyan. Nah, mualat itu hukumnya sunat. Tertib itu hukumnya wajib. Beda antara tertib ngon mualat. Meunyoe tertib lheueh sa dua, lheueh dua lhée, zameun jih adak bunoe beungoh pih jeuet. Nyang penting satu, dua. Antara satu ngon dua nyan jeuet 5 jeuem berselang. Satu, dua, tiga. Nyan kheun tertib. Meunyoe mualat, lheueh sa langsung dua. Ha, lheueh sa langsung dua. Ha, kan? Jadi bak uduk nyoe tertib wajib, mualat sunat. Ha. Mantong dit man mualat. Ha. Dan yaitu bahwa tiada hasil perceraian yang banyak antara dua anggota, demikian lagi antara beberapa membasuh dan antara beberapa suku anggota yang satu, bahkan dibasuhkan satu anggota kemudian daripada satu anggota dengan sekira-kira tiada kering anggota yang dibasuh dahulu pada surah yang pertama dan masuk ia pada membasuh kali yang kedua dahulu daripada kering basuh kali yang pertama, dan masuk pada membasuh kali yang ketiga dahulu daripada kering membasuh kali yang kedua pada surah yang keduanya. Dan diiktibarkan membasuh tiap-tiap juzuk daripada anggota yang satu dahulu daripada kering juzuk yang dahulu daripadanya pada surah yang ketiganya, serta sederhana angin dan tabiat dan masa. Ya, kan? Geutanyoe sunat mualat. Kiban makna mualat? Makna mualat, watée lheueh, contoh bak lheueh tarah muka. Watée lheueh tarah muka, gohlom tho ié bak muka, ka tarah jaroe. Nyan makna mualat. Gohlom tho ié tarah bak muka, ka tarah jaroe. Nyan makna mualat antara muka dengan jaroe. Teuma tho ié bak muka nyan dengan lhée boh keuteuntuan. Nyang peurtama, bék musém khueng that. Ha. Ataupun ka musém khueng, geutanyoe bék teungoh deumam. Nyan tabiat geukheun lagée nyan. Deungon lhée macam geupeugah sinoe. Yaitu, peue-peue geupeugah lhée macam, angin. Bék teungoh dipo angén leupah teuga, dipot angén leupah teuga. Nyan siat ka tho. Ha, dan tabiat kon dalam kondisi geutanyoe deumam. Masa kon teungoh kondisi seuuem. Jadi geukalon nyang pertengahan. Padit masa tho muka geutanyoe deungon tarah jaroe, Meunyoe geutanyoe normal-normal, kon angén teuga that, geutanyoe kon musém deumam, kon musém kering that-that, biasa-biasa lagée jinoe, berarti tapeugah meusti na 5 menit. Ha, baru thok ié bak muka. Berarti di bawah 5 menit tarah jaroe, mantong geuanggap itu mualat. Ha, geuanggap itu mualat. Ha, meunyoe mualat bak khutubah. Ha, kan? Karena bak uroe Jumat nyan, antara satu rukun dengan rukun yang kedua geusyaratkan beumualat. Rukun khutubah ka limong. Rukun khutubah limong. Pujoe keu Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan pujoe. Lheueh nyan meuseulaweuet keu Rasulullah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nyan pujoe, meuseulaweuet keu Rasulullah. Ka, nyang keulhée, Qul huwallahu ahad. Ayat. Nyang keupeuet, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Wasiet. Nyang keulimong, "Allahummaghfir lana wa liwalidaina." Limong boh. Nyan meunyoe nyang lôn baca saat nyoe lagée nyan lôn baca. Kira-kira lam meuseujid nyoe na nyang hana teupeue nyan pujoe, nyan meuseulaweuet? Insya Allah bandum geuteupeue. Meunyoe nyan ureuëng baca khutubah. Tapi karena di ureuëng baca khutubah inoe pih ka action, hana meudat teupeue-teupeue ka geuramok keudeh. Sehingga geutanyoe ureuëng awam hana tateupeue lé nyan pujoe. Hana tateupeue lé nyan meuseulaweuet. Hana tateupeue lé nyan wasiet. Maka hana göt bak teungku khatib geubaca rukon-rukon khutubah nyan deungon bahasa-bahasa nyang hana lumrah di kalangan masyarakat. Ha, kan? Di geutanyoe beureubalek. I teungku nyan nyang jeuet alhamdulillah rabbil alamin sabe-sabe laén tan. Padahai geutanyoe teuk nyang tateupeue alhamdulillah rabbil alamin. Makanya khutbah Jumat itu tidak baik rukun khutbah nyan tapoles. Tapi bacalah yang sederhana-sederhana yang lebih banyak ditau lé ureuëng nyang deungoe. Karena nyan ibadat untuk peusah Jumat. Ya, nyan meunyoe nyan geubaca lé teungku khatib, insya Allah banyak ureuëng nyang teupeue rukun khutbah. Ha, ka geuturi rukun khutbah limong boh nyan, ka sah keu ahli Jumat. Walaupun meunyoe tayue jak baca bak nyan, iteubiet ié meulhée goe. Nyan, terserah. Karena nyan untuk dong baca di ateueh nyan, nyan kon mudah nangku. Baca ék ron tiga. Ni cik eu. Ureuëng peunoh meuseujid, pi bak mata nyan meusidroe tan. Kon mangat nyan bak ék ateueh nyan. Hai tapike. Ha, hana mangat. Uroe Jumat nyan jak ék ateueh nyan, nyan meupo-po mental nyan. Makanya ureuëng baca khutbah bék niat beusama ngon ureuëng ék u. Ureuëng ék u sibak geuék u 20 ribée, teungku baca khutbah ka 200 ya. Na ék ron tiga. Neu game neuhan sinan. Assalamualaikum hai teubiet lé. Assalamualaikum hai teubiet lé. Na gurée kamoe watée peugét lomba ceuramah di Samalanga, beuet-beuet lôn. Lomba ceuramah antar dalam dayah, kabilah, lomba ceuramah. Jadi na lomba ceuramah nyan reutak guru-guru. Na reutak murit, bagi dua. Meuék di sidroe guru ceuramah. Trok na hana geubi saleuem. Karena bandum gadôh. Hanjeuet, meusaleuem hanjeuet geubi lé ka pucat. Nya, nyang keudit nyan. Keuteuleubeuk geupeugah suara tidak keluar, geutreun ju. Jadi kon mangat nyan baék keunan. Nah, lôn keuneuk peugah peue? Bék neujak peusama ureuëng baca khutubah nyan ngon ureuëng ék u. Bak neujok seudeukah. Ha, sabab ureuëng mangat that peusama. Di ureuëng ék u lah, sibak 20 ribée. Iteubiet reuôh ngon meukeupruek. Di gobnyan geubaca khutubah, siteungoh jeuem 20, 200 tajok. Ka hana meucap. Nyan, bék na peusama. Mental. Ini. Nyan éh mental mantong ukuran jih. Gohlom geupeutanggong jaweueb untuk ibadat Jumat geutanyoe 1000 droe teunoe. 1000 droe ibadat ureuëng agam nyang jak bak Jumat disinoe, nyan tanggong jaweueb geuhnyan. Meunyoe hana sah geuhnyan geubaca khutbah, ban 1000 droe geutanyoe hana sah Jumat. Karena khutbah Jumat syarat untuk sah Jumat. Sama lagée geutanyoe syarat sah seumayang, beuna ié seumayang. Meunyoe hana ié seumayang, han sah seumayang. Hana sah khutbah, hana sah Jumat. Nah, jadi nyang keujeuet keu hanjeuet tameu'en-meu'en di sinan. Sebab untuk sah Jumat beda ngon khutbah uroe raya. Ha, beda. Sabab khutbah uroe raya lheueh seumayang. Hana meusangkot jih khutbah uroe raya ngon seumayang. Lôn ngon ék kuseumayang mantong uroe nyoe. Hana kudeungoe khutbah, na woe keudeh, hana peue-peue. Bah ka keuh pahala seumayang mantong, hana payah khutbah. Adapun sidroe ureuëng, lôn han ék kuseumayang, kuat deungoe khutbah mantong, ka keuh pahala khutbah meurumpok droe. Seumayang tan. Karena hana terikat antara sembahyang dengan khutbah, beda-beda jih. Nah, sunat watée lheueh taseumayang, sunat tabaca khutbah. Maka dia mupakat siuroe, nyoe uroe bék tabaca khutbah. Seumayang uroe raya mantong, jeuet. Hana masalah. Bak tasunat nyan. Ha, maka jih bék na lé keujadian gara-gara teungku imum beungoh uroe raya tuwoe geubaca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang ka keuriyoh ban saboh keucamatan hana sah seumayang uroe raya. Peue nyan? Hana taseumayang, jeuet seumayang uroe raya nyan. Trok bak tinggai Allahu Akbar tu jeuet keu hana sah. Ha, nah, nyan nyang peugah hana sah nyan, nyan seumayang ulang tahun ngon uroe raya. Barokah hana geujak. Ha, beungoh uroe raya awai that trok bak meuseujid. Ha, karena hantom geupakée ija barô, barokah ka tuwoe geupinah cap. Ngon teukalon. Nyan nyang aneh lom peue. Geujak bak seumayang uroe raya leupah awai, seumayang suboh tan bunoe. Maka, nah, keupeue kan? Ha, dibék jak bak seumayang uroe raya, meunyoe hana seumayang suboh. Seumayang suboh. Hana jak seumayang uroe raya, hana peue-peue. Tapi seumayang suboh bék tinggai. Karena hana jeuet keuneuk buet. Seumayang uroe raya keu seumayang co-co. Ha, seumayang hai untuk surur mantong, geumbira, buet sunat. Tapi seumayang suboh hana ceurita, udah tinggai. Ha, kan? Jadi, beumeuri, ha, beumeuri toh nyang lhok, toh nyang deue. Ha, kan? Na nyang keujadian. Gara-gara teungku ureuëng nyang seumayang ka tuwoe geutakbir, makmum likot pakat seumayang sigoe teuk. Bunoe seumayang geutanyoe hana sah. Seumayang sigoe teuk. Karena antara teungku imum ngon makmum sama-sama akan seumayang sigoe teuk. Peue seumayang sigoe teuk teuntang sunat? Adak meuhana pih jeuet. Hana istilah hana sah. Ka tuwoe takbir, ka keuh tuwoe ka keudeh. Ngon bék tuwoe Fatihah. Ha, gitu. Ngon bék tuwoe rukon 13. Takbir tujoh goe, sikureueng goe, nyan banmandum sunat. Nah, takbir limong goe, tujoh goe lé khatib nyan juga banmandum sunat. Tidak membuat bahwa watée tuwoe takbir hana sah seumayang. Ha, hana, ata sunat nyan. Ha, hana peue-peue. Nyan peue nan keuneuk tanyong. Meunyoe seumbahyang fardu nyang kon Jumat, pakon teungku imum hana wajéb geuniet? Kareuna hana wajéb jamaah. Seumbahyang Isya saat nyoe hana wajéb jamaah. Seumbahyang Maghrib hana wajéb jamaah. Maka teungku imum hana peureulée geuniet, nyoe hana peureulée keu pahala. Tapi meunyoe seumbahyang Jumat wajéb beurjamaah, maka teungku imum hanjeuet han wajéb niet jamaah. Meunyoe teungku imum tuwoe geuniet jamaah, payah reuloh seumayang. Payah reuloh seumayang. Ka geubaca saboh rakaat. Dua kuniet jamaah, hanjeuet payah peugah pengumuman, hana adai pun. Karena bak seumayang Jumat, jamaah itu wajib. Nah, ya. Misalkan dalam khutbah tanpa selalu kata disebut Muhammad, tapi ada sebutan lain, contoh Sayyidil Anbiya atau Sayyidil Mursalin. Göt. Bak meuseulaweuet, bak pujoe keu Allah, nyan peumbahasan nyang cukup luwah bak teuntang rukun khutubah bunoe. Ha. Na nyang nan Nabi han taturi lé geutanyoe. Na nyang titel Nabi han ék tabedakan lé geutanyoe. Ya, makanya nyang keujeuet lôn peugah bunoe, bék le that macam baca khutubah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nyan ban saboh meuseujid jiteupeue. Dan bék neujak baca ayat-ayat keudeh, surat-surat Waqiah, hana tateupeue. Baca ju Qul huwallahu ahad, ban teupeue sabab na ayat Samadiyah. Bék teuka neujak cok bak peuteungahan surat Baqarah. Nyoe geutanyoe nyoe, soe na teupeue? Ramé ureuëng hana teupeue. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, nyan ayat Quran. Soe ramé? Jak tanyong bak gampông. Ci peugét sayembara sigoe. Banmandum ureuëng peugah nyan doa kon ayat. Padahai nyan ayat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Nyan kon ayat. Padahai ayat. Makanya hana gét lagée nyan tabaca, karena geutanyoe ureuëng awam dum. Qul huwallahu ahad, nyan soe hana teupeue? Nyan ayat. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe, beuna nan Muhammad dan bék cok nyang model-model laén. Nyan baca. Insya Allah mendekati sah Jumat ban saboh meuseujid nyoe. Meunyoe hana tapoléh-poléh. Meunyoe keuneuk poléh khutubah bak pidato bunoe. Nyan cilakan laju meusiteungoh jeuem baca laju. La sayyidina wa habibina wa maulana wa syafi'ina, peuduek laju keudeh. Bak baca khutubah bunoe, bak pidato. Ha, kan, bak meuseulaweuet keu Rasulullah, bak pujoe keu Allah. Alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru. Peuduek laju. Tapi meunyoe bak khutubah Jumat itu tidak baik. Ha, karena na terkait dengan sah Jumat. Mualat, bunoe bék tuwoe. Mualat nyan antara rukun ngon rukun beumualat. Antara khutubah ngon khutubah beumualat. Antara khutubah ngon seumayang juga beumualat. Ladôm ureuëng hana geuteupeue nyan, antara khutubah ngon seumayang beumualat. Ha, lheueh geutreun teungku khatib tadi, yub. Nyan mantong geuwét-wét lé teungku imum. Saf lé likot. Ci kalon ka na nyang hana tamong lam bak saf keuh. Geupeurbaiki jamaah seucara umum. Ci kalon. Leubeh nibak 5 menit hana geutakbir, gadôh mualat. Payah ulang lom khutubah. Karena antara khutbah dengan sembahyang juga harus mualat. Antara khutbah dengan khutbah juga harus mualat. Mana tanyong tu, na abu nyang hana mualat? Na. Tapi toh dit kadar jih. Kadar dua rakaat sembahyang sunat nyang ringan-ringan. Nah, padum menit taseumbahyang dua rakaat nyang ringan-ringan. Bék takira ureuëng seumbahyang, seumbahyang ureuëng saleh that. Bék takira seumbahyang ureuëng hana saleh that. Ureuëng nyang peuteungahan kira-kira padum menit dua rakaat? 5 menit tapeugah. Nyang ka saleh bacut. 5 menit. Nyang keudit nyan boleh diselang antara khutbah kedua ngon khutbah pertama 5 menit. Meunyoe ureuëng nyang pidato inoe padum menit? 25. Na nyang siteungoh jeuem. Mampu lom. Paléng lom mualat ka siteungoh jeuem. Nah, hana mualat nyang siteungoh jeuem. Jadi, geutanyoe nyoe tacok hanya pendapat yang menyatakan, na pendapat yang peugah bahwa jeuet adak hana mualat, nan mantong. Tapi hana tatudit, toh dit jeuet hana mualat nyang hana baca. Nah, lagée geutanyoe baca buku, Peugah tu, asèe hana najih. Bak mazhab Malik. Nan tok. Asèe hana najih bak mazhab Malik. Nan tok-tok tabeuet. Meuta-uek pun meuta asèe. Bah hana najih bak mazhab Malik. Lheueh nyan hana samak lom. Padahai kon. Watèe talop kitab mazhab Malik, anjing itu tidak bernajis. Teutapi watèe keunong asèe teutap wajéb samak. Lam mazhab Malik. Pakon wajéb samak? Karena geupeugah lam Al-Quran. Jadi samak jih kon gara-gara najih asèe. Samak gara-gara geuyue lam Al-Quran di gobnyan. Di geutanyoe kan tapeugah asèe hana najih bak mazhab Malik, meutahamok ida uhum. Hai lam mazhab Malik, asèe tidak najih, samak teutap. Pakon? Karena lam Al-Quran geuyue samak, "Idza wulighal kalbu." Di mazhab Syafi'i, ata geuyue samak dalam Al-Quran nyan karena asèe najih. Jadi bèk jak baca mantong kitab mazhab Malik, asèe hana najih. Laén hana geubaca. Hana habéh teuteliti. Enggak boleh tu lagèe nyan. Watèe keuneuk bah asèe hana najih, bacalah beuhabéh dalam mazhab Malik. Ya. Makanya tidak semuanya dalam kitab tanyoe. Innama tasihhun nikah, hanya saja sahlah nikah, bi waliyin, dengan sidroe wali, wa syahidaini adlaini, dan dengan dua droe saksi yang adil. Geupeugah lam kitab I'anatut Thalibin, khilafan li Ibnu Abbas. Berbeda dengan Ibnu Abbas. Berarti meunyoe di Ibnu Abbas peue nyan? Meunikah nyan jeuet hana wali, jeuet hana saksi. Ma jeuet tamai. Berarti droe bah kucok bab-bab nikah lagèe mazhab Hanafi, mazhab Ibnu Abbas laju. Yah itan saksi tan ka sepakat dua ka jeuet. Sabab na pendapat tidak boleh. Pakon tidak boleh? Karena geutanyoe han tatuh oh kiban mazhab Abu Hanifah, mazhab Ibnu Abbas nyang peugah hana saksi, hana wali. Pakon? Karena hana geutinggai kitab teumpat geutanyoe kalon penjelasan jih. Kadang-kadang mazhab Ibnu Abbas geupeugah hana peureulèe saksi, hana peureulèe wali, bak sidroe ureueng, ureueng inong seusat lam glé ka meuthôn-thôn, ureueng agam seusat lam glé ka meuthôn-thôn, meumeureumpok dua tu. Watèe meureumpok nyang agam hana bajèe, nyang inong hana bajèe. Nyan. Timbul heuet dua tu. Kadang bak model nyan jeuet kheun ureueng agam, "Lôn kumeunikah ngon kah," kheun ureueng inong ka jeuet. Nyan. Jadi han jeuet. Taamai laju watèe lagèe nyan bunoe. Nah, jadi nyang keujeuet lôn peugah bunoe, inti jih apa? Kita tidak boleh melihat sesuatu itu hanya sepenggal-sepenggal. Dalamilah meunyoe keuneuk amai sesuatu. Ha, taeu ulama geuculok jaroe gobnyan lam tima. Mangat that geucok ie seumayang lé gobnyan. Geuculok jaroe lam tima, taculok lé geutanyoe. Hanjeuet. Ha, jak meurunoe lé cara culok. Ie lam tima, culok jaroe gobnyan. Ha, ka. Ya. Ha. Ya. Gét. Pertama, terkait dengan bacaan. Nyan ausini. Makna jih neuwasiet lé droen, "Ya Rasulullah, akan lôn." Ha, kon u. Ha, ausini. Karena nyan fi'il amar. Ha, kan? Neuwasiet lé droen, "Ya Rasulullah, akan lôn." Nyan jeuet neukalon dalam kitab Berkhidmatan Arba'in, na hadis nyang ka geuboh baréh di sinan. Ausini. Ka. Kemudian yang kedua, perbedaan pendapat ulama. Nyang kon ata lam utak, kon ata karang-karang. Banmandum perbedaan nyan ijtihad nyan berdasarkan hadis dan ayat. Pakon berdasarkan hadis dan ayat? Karena lam ayat hana geupeugah trang. Ha, lam ayat memang bentuk-bentuk jih nyan bentuk umum. Andai kata ka jeulaih, padahai ijtihad lom. Geu contoh, seumayang limong boh watée, soe na ijtihad keunam? Enggak ada. Kenapa? Kan memang ka jeulaih limong boh watée. Man pat cit ijtihad nyan bak watée, sabab watée hana geupeugah. Ijtihad deuek lé ulama, watée. Watée luhô toh, watée asa toh, pat awai, pat akhé, nyan ijtihad. Sabab hana geupeugah lé Nabi. Ha, bunoe rhah jaroe. Nyan hana ijtihad teuntang rhah jaroe. Sabab langsong faghsilu aidiakum kan, lam ayat Allah, rhah jaroe. Teuntang jaroe hana khilaf. Hana ijtihad teuntang jaroe. Teutapi teuntang batas jaroe nyan payah ijtihad. Contoh, jaroe basa Aceh horok toéh batas. Dari sinoe, kan trok keunoe. Jaroe basa Aceh. Man nyoe lagée nyan rhah. Teuntang rhah jaroe hana ijtihad. Sabab ayat. Tapi teuntang batas rhah jaroe, itu ijtihad. Teuntang rhah muka hana ijtihad. Karena faghsilu wujuhakum kan. Rhah lé gata akan muka kamu. Tidak ada ijtihad tentang rhah muka. Tapi tentang batas muka, ijtihad. Ha. Jadi banmandum huköm fikih nyoe, banmandum nyan geuijtihadi. Pakon berbeda-beda? Karena hana jelas. Hana kat'i bak haba Allah, hana kat'i bak hadis Rasulullah. Meunyoe nyang kat'i, hana ijtihad. Teukeudi geukheun lé Nabi, ka rhah jaroe mulai dari sinoe keunoe, ka habéh. Peue ijtihad lom? Ka jeulaih geupeugah Rasulullah. Tapi hana kheun, "Faghsilu wujuhakum, faghsilu aidiakum." Na mantong. Nah, jadi banmandum lagée nyan. Nah. Meunyoe nyang mangat that tadeungoe dia apa? "Innamal a'malu binniyah." Hanya saja kebanyakan buet nyan beuna niet. Toh dit taboh makna kebanyakan. Di tapeugah 100 boh buet beuna niet. Toh-toh buet nyang 100 nyan. Jadi hadis Nabi, "Innamal a'malu binniyah." Tapi toh buet nyang niet nyan ijtihad. Bak seumayang niet nyan ijtihad. Bak puasa niet nyan ijtihad. Bak haji niet nyan ijtihad. Karena Nabi hana geupeugah lé Nabi, bak seumayang ka niet boh, hana. Na geupeugah lé Nabi, nyoe bak seumayang ka niet lam takbir, hana. Jadi, di situlah kan butuh ijtihad, ijtihadi. Watée geupeugah lé Rasulullah niet beuna, geukalon deuk makna niet. Makna niet qasdu syai'in muqtarinan bi fi'li. Oh, rupanya niet nyan adalah payah tapeubuet jih bak awai buet ibadat. Meunyoe bak seumayang nyang paleng awai buet ibadat takbir, berarti niet dalam takbir. Ya, nyang model nyoe. Peue lom? Ya. Bunoe teumpat nyang paleng mulia kan, Abdul Majid Asad, Teupeuet, Majelis Taklim, kan. Nyan meureumpok. Berarti dayah tujoh. Majelis Taklim bak teurah. Bak teurah. Itu watée teubiet dari masjid, tu dah langkah kaki ureueng atau kiri? Meunyoe bak teurah. Meunyoe bak teurah masjid nyan ngon aki wie, ya. Nah, taruh bak aki wie, ya. Kana gohlom tabeuet. Beuet kana, droen ho keuneuk jak. Ngon uneuen. Ngon uneuen. Sebab bak teurah masjid tabeuet. Tapi meunyoe tajak beuet ka bak balée keudeh, nyan payah ngon wie lé, sabab na tanoh lé phon. Nyan kan majlis taklim nyan. Majlis taklim keudeh ateueh balée. Ha, nyoe lôn keuneuk jak beuet, tapi beuet bak meuseujid jih. Kan ada payah talingkeue tanoh ilée. Nyan teutap ngon wie ilée. Tapi beuet bak trah nyang bak tapeugah. Nyan ngon uneuen. Pinah dari masjid, teubiet masjid, ngon uneun bak majlis taklim, bak teumpat pengajian. Nah, ya. Pakon tanyong deuk mah horot jeuet keu mulia majlis taklim. Karena dalam majlis taklim itu biasa jih geutanyoe hana tamupat, tadeungoe. Tapi meunyoe lam meuseujid hana tabeuet. Dum ureuëng peuceurita bah neujak u blang. Watée hana beuet. Ha, rot nan. Ha, rot nan ceurita. Lheueh nyan masjid ibadat kon ibadat taksir. Tajak iktikaf ibadat keudroe. Hana sapeue pih ibadat keudroe. Tabaca Quran ibadat keudroe. Tapi taikot majlis taklim jeuet tapeurunoe keu aneuk. Ha, nyan kheun ibadat taksir. Antara ibadat nyang sifeuet jih pribadi dengan ibadat taksir leubeh le pahala ibadat taksir. Ngon taseumayang sunat, soe le ngon tajak beuet, leubeh le pahala tajak beuet. Mangkam pikeran bak neukheun nyan. Hana. Naumul alim khairun min ibadatil jahil. Teungeut ureuëng nyang beurilmu leubeh gét daripada ibadat ureuëng hana iéleumé. Teungeut ureuëng beurilmu, alim, leubeh gét daripada ibadat ureuëng nyang hana iéleumé. Nyan peue keujadian? Nabi ban geujak bak masjid, meurumpok ngon Iblih bak pintoe masjid. Geuteupeue lé Nabi nyan Iblih. Geutanyong, "Pane kawoe?" "Keuneuk jak peukaru ureuëng jih seumayang lam masjid." "Ma pakon hana deh kapeukaru?" "Peue kupeukaru?" Saidina Umar teungeut bak sampéng gobnyan. Teungeut Saidina Umar itakot lé Iblih. Ureuëng nyang seumayang hana itakot, soe gét. Ha, nyang kira bunoe keulebihan majlis ilmu. Kan? Geukheun lom lé Rasulullah dalam hadis nyang laén, "Hayatul Islam bil ilmi." Udeb Islam nyoe terkait dengan iéleumé nyang na bak geutanyoe. Meunyoe ilmu Islam bak geutanyoe le nyang tamiliki, maka kuatlah Islam bak geutanyoe. Ilmu Islam nyang kureueng tamiliki, ka kureuenglah Islam nyang na bak geutanyoe. Sidroe ureuëng geuseumayang na, tapi hana iéleumé teuntang geuseumayang. Berarti hana Islam ngon teuntang geuseumayang. Sidroe ureuëng na geujual beuli, tapi hana iéleumé teuntang jual beuli, berarti hana Islam ngon bak jual beuli. Ha. Barang gapeue geupeubuet hana iéleumé, berarti hana Islam. Lé gobnyan. Karena Islam nyoe bak ilmu. Nah, di rot nan. Jadi, hayatul Islam bil ilmi, bah. Udeb Islam nyan ngon ilmu. Seumaken hebat ureuëng Islam dum bak teuntang ilmu Islam, seumaken kekal ilmu Islam. Lôn pernah lôn jak u Thailand, lheueh kali lôn cerita bak awak droe. Trok u Thailand, peureulée penterjemah, translate dari bahasa Thailand kepada bahasa Indonesia. Mita teuk ka disediakan, karena undangan kamoe undangan raja jak u Thailand. Disediakan lé raja. Ha, yaitu si Jannah nan jih. Jih jeuet bahasa Indonesia, jeuet bahasa Thailand. Karena pakon jeuet bahasa Indonesia? Karena jih jak kuliah di Jogja. Ha, jak kuliah di Jogja. Ka. Watée lheueh kamoe woe dari Chiang Rai sideh na 20 uroe, woe lah u Bangkok. Karena jih ureuëng Islam, ha, geutanyoe ureuëng Indonesia, ureuëng Timu, keunalah terima kasih. Watée na terima kasih peue? Jak berkunjunglah u rumoh jih. Ramé-ramé kamoe jak. Ipeugah jih mak jih ka tuha. Jaklah kamoe. Watée trok keunan peue keujadian? Nyang Islam hanya si Jannah nyoe ngon mak itu. Laén syedara jih banmandum ka jeuet keu Buddha. Pakon? Karena hana teumpat ibeuet. Dimeungon bandum ngon awak Buddha, dijak sikula bak sikula Buddha. Karena bak gampông jih nyang di Bangkok nyan, hana lé meusidroe ureuëng Islam, nyan keuh keu rumoh jih. Jih pih nyan gara-gara ijak sikula keunoe u Jogja. Nyang keuh mak jih mantong nyang na i rumoh ka tuha. Na umu mak jih meu-80. Mantong nyan geuteupeue Islam ubé geuteupeue jameun. Pi aneuk-aneuk, lahé aneuk geuh saboh, payah geujak TK bak sikula Buddha. Ék sikula SMP bak Buddha, SMA bak Buddha. Sehingga banmandum rayeuk jeuet keu Buddha. Jadi pakon bunoe gadôh Islam gara-gara hana ilmu. Mak jih nyang na ilmu hana gadôh Islam. Si Jannah nyoe nyang na ilmu hana gadôh Islam. Tapi syedara-syedara jih nyang hana ilmu banmandum ka Buddha. Ha, nyang keujeuet bunoe hayatul Islam bil ilmi. Geutanyoe meunyoe na ileumèe, insya Allah han tapeubloe akidah. Tapi meunyoe geutanyoe hana ileumèe, bagah that tapeubloe akidah. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka tamong Kristen dum awak geutanyoe Aceh, nyan banmandum hana ileumèe agama. Ileumèe agama mubacut pih tan. Itawar péng. Ha, bagi geutanyoe peue masalah. Makanya di apa? Di Singkil. Nyan antara teubiet tamong dalam Islam lagèe teubiet tamong aneuk yèe. Di Singkil. Ha, bak beberapa kecamatan. Karena di Singkil nyan na lhèe boh kecamatan nyang mayoritas ureuëng Kristen. Jadi sinan teubiet Islam, teubiet tamong, teubiet tamong, teubiet tamong. Pakon? Karena hana sapeue na. Nah, phon-phon pemerintah Aceh geupeugöt program dai perbatasan. Di daerah Singkil nyan di Danau Paris, Teungku Jamal, ureuëng Matangkuli. Karena gobnyan ureuëng gèt nyan, itamong lah Islam sidroe. Ha, kan? Geujak intat keunoe bak lôn ka SMA. Kon itamong Islam sebenarnya jih. Jih sép Islam. Islam kon tamong. Tapi ka SMA hana geupeusunat lom. Jih Islam, mak jih Islam, yah Islam. Tapi bak meulasah meusigoe tantoe, teuh hana meulasah peue toe. Nah, udeb bak gampông gobnyan hanya beberapa rumah ureuëng Islam. Laén banmandum awaknyan. Meunasah hana di sinan. Musalla hana di sinan. Nyang na nyang keu rumoh-rumoh ibadat awaknyan padit-padit boh. Di keuluwarga Muslim di sinan hana ileumèe. Karena bangkon lahé pat keuneuk jak beuet. Hana TPA di sinan. Nyang keu teumasok si Ridho nyan bunoe. Ka SMA hana geupeusunat. Watèe mè keunoe u Banda Aceh, payah tamita ureuëng peusunat. Peue tapeusunat lam ka ubé raya. Tapi teupaksa bak tapeugah makanan hana geupeusunat. Nah, luar. Jih keuneuk bunoe peue? Inti jih Islam itu pada ilmu. Nah, di mana-mana hilang Islam itu gara-gara hana lé ileumèe. Nah, kan? Hilang Islam itu gara-gara hana ileumèe. Nah, nyang ka jeuet nyan padit-padit boh contoh. Nah, kan? Peue lom? Mengenai niat puasa ni. Nyo. Jadi kan niat ngon, ya, termasuk hukum. Jadi kan harus mualat ngon puasa. Tapi niat puasa tu memang harus tergolong pahala. Ya. Kira-kira meunyoe niet puasa nyoe beulagèe seumayang, mungkin? Makna jih, taniet puasa beumeusigoe ngon tapuasa. Taniet seumayang beumeusigoe ngon tapeubuet seumayang. Mungkin taniet puasa beumeusigoe ngon tamulai tapuasa? Tapuasa mulai jih deungon itamong watèe suboh. Soe teupeue itamong watèe suboh? Hana mungkin. Maka karena hana mungkin keuh puasa geubeunarkan taniet di likot nyan. Ha. Tapi meunyoe buet ibadat laén hanjeuet. Bandum wajéb niet bak awai buet, keucuali puasa. Ha. Ka jeuet takheun jinoe ka na jeuem. Ma ureuëng jameun hana jeuem? Meu agama keuh geutanyoe jinoe mantong. Ha. Ka jeuet meunyoe jeuem nyan jeuem paih. Ma meunyoe jeuem nyan ka kureueng baterai? Ha, makanya kecuali puasa. Puasa itu boleh diniatkan sesudah masuk waktu maghrib dan sebelum masuk waktu imsak. Ya. Alasan kenapa? Lid-darurah. Karena susah that-that untuk tajak lom-lom pajan ka iteubiet mata uroe. Ya. Tang geutanyoe sinoe di nyoe peue poh barô deuh mata uroe. Nyoe sinoe taduek peue poh? Poh 8 barô deuh mata uroe. Mat ék nyoe poh 8 paih taniet. Barô deuh mata uroe. Nyoe bak Gurtèe poh 11 barô deuh. Bak Gurtèe blah deh kan. Bak deh teupot. Jadi makanya karena han tatujan pajan masa iteubiet mata uroe nyang disinan geutanyoe wajéb phon taimsak, maka geubolehkan bak niet puasa poh 12 malam jeuet. Ha, nyoe laén mandum han jeuet. Ya. Ban sibuleuen. Jeuet, hana peue-peue. Nah, tapi bék nyan tok, taniet dua macam malam phon. Taniet saja lôn puasa ban sibuleuen peureulée Ramadhan, nyan taniet saja lôn puasa singoh uroe. Nah, pakon payah taniet ban lagée nyan? Karena tujuan jih, meunyoe na nyang tuwoe eunteuk sigoe-goe, tuwoe taniet malam jeuet tasadeue keunan. Ha, jeuet tasadeue bak nyang boleh niet simalam, malam phon. Tapi taniet simalam tok malam phon, tadong bak mazhab Hanafi, hana taniet lé tieb-tieb malam, jeuet cit, hana peue-peue. Tapi bahaya jih meunoe, teukeudi roh tabuka puasa deungon kon uzur, ban sibuleuen teungoh payah takada. Ya, kan? Nyan resiko jih. Ha, mahorat beda jih. Karena bak mazhab Hanafi, ban sibuleuen puasa nyan saboh ibadat. Sama lagée seumayang luhô peuet rakaat. Seumayang luhô peuet rakaat nyan saboh ibadat. Meunyoe bateue bak rakaat nyang keupeuet, payah tamulai dari awal. Jadi bak mazhab Hanafi, puasa ban sibuleuen nyan saboh ibadat. Tapeubateue teuk uroe keu-30, mulai dari sa bateue. Watée kada singoh, payah kada ban 30. Oh, meunyoe lagée nyan, Abu, hai. Bah mazhab Syafi'i mantong. Mazhab Syafi'i wajéb taniet simalam sigoe. Tabuka sengaja ngon kon tasengaja, teutap siuroe tabuka, siuroe kada. Ha, susah bak taniet, mangat bak takada. Di mazhab Hanafi, mangat bak taniet, susah bak takada. Ci piléh droe. Ha, nah. Nyang bék mangat that lagée nyan mazhab Hanafi, bah taniet ju malam phon sigoe. Saja lôn puasa peureulée Ramadhan dalam thon nyoe karena Allah Subhanahu wa Taala. Ka bérée. Uroe keu-29, meutabuka teuk puasa jih ka mubée sie mak meugang. Ha, nyan meunyoe mazhab Hanafi, kada ban sibuleuen. Karena nyan geuanggap rusak ban sibuleuen. Ha, sama lagée tapuasa siuroe. Puasa siuroe. Mulai daripada poh 5, tapeugah yue sampai poh 7. Poh 7 kureueng 5 meunét meutajép ié. Nyan peue bateue poh 7 mantong peue ata tau likot. Kan ata mulai poh 5 meunoe bateue. Padahai tajép ié. 5 meunét teuk gadap poh 7. Ha, nyang keu lagée nyan jih. Ha, jadi maka jih bék na deng-deng bak mazhab Hanafi nyan. Ha, man peucit geutanyoe ureuëng Syafi'i geusunatkan dua macam taniet malam phon. Saja lôn puasa peureulée Ramadhan thon nyoe karena Allah Subhanahu wa Taala, nyan saja lôn puasa singoh uroe peureulée Ramadhan. Pakon geupeugah geutanyoe geuyue niet dua macam? Nyan kheueh tujuan jih, meunyoe na dalam peurjalanan nyang tuwoe taniet bak watée malam, jeuet tataklid bak peundapat nyang peugah jeuet niet bak malam phon untuk sibuleuen. Jadi hana payah qadha. Ya, ya. Ka. Saho nyoe kon ata wajéb. Saho nyan sunat. Di adak hana pih jeuet. Sabab kon ata wajéb. Ha, bèk rencana peugah saho nyan ata wajéb. Meunyoe hana saho, berarti hana wajéb puasa. Jeuet. Ha, sabab nyan ata sunat. Jeuet tapajoh saho, jeuet hana. Nyang puasa teutap wajéb. Nyan ceurita jih. Ka, iyôb surnai. Peue jeuet tapajoh? Tapajoh bu mantong iyôb surnai. Bu han jeuet lé. Pi boh pisang jeuet. Ha, bu han jeuet lé. Boh pisang, ie siteungoh glah, nyan jeuet. Ha, imsak nyan, nyan meunyoe bahasa geutanyoe ka mendekati lampu merah. Meunyoe gara-gara geutanyoe teulat teuh jaga, nyan geu aju boh pisang meusaboh, jieb aju ie meusaboh glah. Nyan jeuet. Tapi keu ureueng-ureueng nyang modern nyan, bèk tasengaja sabe-sabe. Nah, ureueng-ureueng nyang laén. Tapi bu han jeuet lé. Ha, nyan nyang ringan-ringan mantong. Nah, sabab nyan sudah mendekati kepada lampu merah. Tapi nyang muktabar puasa lampu merah. Ha, nyan bahasa kitab peue kheun, "Man hama haulal hima." Bèk meu'en-meu'en bak binéh mon. Ha, yusyiku ayyaqa'a fihi. Kadang-kadang rhot lam mon. Ha, kan? Jadi nyan batasan jih. Azan, meunyoe batas geuhitong di Allah azan. Teuma azan nyan payah takalon hana azan lam gampông tanyoe. Ha, azan lam gampông tanyoe payah 10 minét teulat. Jan-jan trok teungku imum. Ha, azan bak gampông tanyoe, ya si. Man pakon jeuet keu teulat teungku imum? Hai kiban han teulat sibuleuen 100. Di geutanyoe teungku imum beugeujaga beupah watèe azan. Bèk wéh-wéh, beupah lam meuseujid. Tapi sibuleuen 100, pah 100 sibuleuen. Ci lagèe meuseujid raya, 3 juta tukang azan, lagèe UMR. Pakon han pah? Nyoe lagèe nyan. Hana buet laén jih. 15 minét teuk kana keunan bak meuseujid. Wajar ijak keunan bak meuseujid. 3 juta sibuleuen. Siteungoh jeuem teuk jeuet tajak. Nah, nyoe teuh mana? 150 sibuleuen. Teungku imum meuseujid beugleh. Azan beuteupat watèe. Ie kulah beugleh. Trok syafaat 150. Takheun lom, maka geuibadat lé gobnyan. Maka tabalek, pakon han taibadat geutanyoe teugoe. Alhamdulillah ka tapeugah, hai teungku imum geuibadat, bah ibadat droe sigoe. Nyan baru beutôi. Nah, nah. Nyoe keu nyan bak peugah. Nyan meuseujid raya 3 juta sidroe-droe. Nyan makanya azan suboh, yoh gohlom suboh nyan beuet meuseujid raya nyan kon kaset. Nyan ureueng. Kon kaset, nyoe bak geutanyoe kaset. Meuseujid raya langsong ureueng nyan. Ha, pakon na digilir awaknyan. Ha, uroe nyoe lôn singoh droen. Nyan dibeudôh pat, na nyang dari Ulèe Karéng. Na nyang dari Keutapang. Nyang jeuet-jeuet keu imum meunurot jadwal. Ma pakon ék dibeudôh? Hai 3 juta sibuleuen. Nah, sama lagèe gob jak keureuja bak kantô camat. Awak jak ujan toe hana trok 3 juta, beungoh jak poh 6 iwoe. Nyoe di gobnyan kan hana. Nah, tapi wajar lah. Tapi nyang keuneuk peugah peue? Imbang deungon disiplin gobnyan. Ya. Ya. Ha. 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 Ya, ya. Na geupeugah Lailatul Qadar nyan beumeusti siuroe? Nah, dan Lailatul Qadar nyan beumeusti keu ureueng Aceh? Hana geupeugah kan? Maka hana geupeugah peue masalah teuma? Allah keuneuk jok meunurot daerah maséng-maséng. Untuk ureuëng Aceh poh 4 geujok. Untuk ureuëng Amerika poh 8. Untuk ureuëng Arab poh 3. Ya. Ha. Hana peue pikiran droe lagée nyan. Malam geutanyoe disinoe, di Amerika uroe. Peue pikiran? Berarti Lailatul Qadar keu ureuëng malam mantong. Ureuëng Amerika hana geujok. Nah, poh 12 malam bak geutanyoe, poh 12 uroe di Eropa. Meunyoe ngon Arab ka jeuet 4 jeuem beda. Tapi meunyoe ngon Eropa, peue keujadian? Lagée uroe ngon malam. Nah, maka jih hana peue-peue. Allah geukeuneuk jok bimahdhi fadlillah. Geukeuneuk jok Lailatul Qadar meunurot daerah maséng-maséng. Nah, ban. Dan untuk di Aceh, kadang-kadang Allah geukeuneuk jok Lailatul Qadar nyan poh 3 malam. Untuk ureuëng di Arab, kadang geukeuneuk jok lé Allah Taala nyan Lailatul Qadar poh 4 malam. Karena meunyoe poh 3 bak geutanyoe mantong uroe di awak Arab sideh. Mantong seupôt di awak nyan. Itulah keunan. Jadi hana peue-peue. Jadi geupeugah dalam kitab, Lailatul Qadar itu Allah jok kepada siapa pun yang Allah jok, yang penting bak watée malam dan tidak mesti sama. Ha, ya. Jadi kon tiga geupeutreun lé Allah Taala Lailatul Qadar. Karena dunia nyoe kon tiga jeuem jih dan kon malam banmandum. Ya, malam bak geutanyoe, uroe bak gob, uroe bak gob, malam bak geutanyoe. Ya, kan? Makanya setiap waktu ibadat itu terkait dengan tempat masing-masing. Maka awak droen, uroe raya, puasa, bék neujak kalon Arab. Sabab droen hana neuduek di Arab. Nyoe tanyoe hana, tanyoe ka tapuasa, di Arab gohlom. Peue pasal? Jak duek u Arab deh untuk bék neupuasa droen. Nyang na geuyue kalon Arab, kon geuyue kalon. Geuyue meuhadab u Ka'bah. Nyang keunan na dalam seumayang. Lam puasa na geupeugah geuyue hadab u Ka'bah. Na geupeugah lam puasa geuyue ikot ureuëng Arab. Ka ada. Meunyoe takeuneuk uroe raya taikot Arab, maka droen seumayang mugrib nyoe ikot watée di Arab. Pakon watée seumayang mugrib hana ikot watée di Arab? Neuseumayang mugrib watée droe disinoe. Tapi pakon bak mulai puasa ngon mulai uroe raya ka ikot Arab? Nyan kan ék that antina. Enggak ada dia. Di mana berada geutanyoe, di sinanlah watée ibadat untuk geutanyoe. Jakarta ngon geutanyoe sijeuem beda. Ngon wilayah teungah 2 jeuem beda. Ngon wilayah timur 3 jeuem beda. Nyan nyang saboh nanggroe mantong. Ha, jadi tidak ada baik nyang ikut-ikut Arab. Nyang ikut Arab nyang keuh bak menghadap Ka'bah. Jadwal seumayang beda, jadwal puasa beda, jadwal hari raya beda. Bisa saja sama. Meunyoe beda ka keuh beda keudeh, meunyoe sama ka keuh sama. Tapi jangan pernah bék tapuasa geutanyoe. Di Arab gohlom ipuasa. Untuk ureuëng Arab, lagée geutanyoe jinoe nyoe. Nyoe geutanyoe jinoe. Geutanyoe kan ban seumayang suboh nyoe, ban seumayang isya nyoe. Enca nyoe poh 10 kan? Nyoe sideh mantong mugreb. Di Arab. Sideh mantong mugreb. Pakon bak seumayang hana taikot Arab? Amdeh mugreb di Arab, baru mugreb di geutanyoe. Inca di Arab, baru inca ni. Puasa malam tu, baru inca. Itu jangan, hana lagée nyan. Di mana kita berada, di situlah waktu kita untuk beribadat. Ureuëng Aceh geupuasa di Aceh, geuék pesawat geujak u Jakarta, yaitu laba sijeuem. Keunan sideh poh 6 ka buka puasa. Ureuëng Jakarta geuwoe u Aceh rugoe sijeuem. Ya. Tapi karena gobnyan watée seupôt ka beurada di Aceh, bék jak ikot watée Jakarta bunoe. Geubuka puasa berdasarkan pat gobnyan. Gobnyan di Aceh, ikot buka puasa di Aceh, jeuem-jeuem keudeh. Ya, nyang nyoe contoh bunoe lôn peugah bék takalon bak gob. Ma hai lôn ka di Jakarta, bunoe beungoh kubuka puasa, kupuasa phon. Bah kuikot Jakarta, piôh-piôh, sideh Jakarta droen ikot. Watée trok droen u Aceh, ikot Aceh. Nah, jadi nyan banmandum lagée nyan, kan? Cuman, Geupeugét lam kitab, urusan Lailatul Qadar itu urusan Allah, urusan geutanyoe peue? Ibadat. Ya, nyan urusan geutanyoe ibadat. Ha, urusan geutanyoe ibadat. Sidroe ureuëng nyang geujak ibadat malam-malam ganji mantong. Piôh-piôh nunggu ham meurumpok. Ha, malam-malam ganji. Wah, yo ilôn malam 21 han kuéh malam beungoh. Jeuet meurumpok Lailatul Qadar. Nyan bék meu-Lailatul Qadar mubée pih han meurumpok. Ha, peucit dari awal kon ka taibadat. Cuman malam-malam ganji nyan tapeuék bacut. Ya, itulah geukheun geujok lé Allah. Sabab nyan hanjeuet tameuilah-ilah ngon Allah, geuteupeue lé Allah. Ha. Lagée ureuëng geupeugah kan, watée geupeugah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah." Soe nyang akhé kalam la ilaha illallah, tamong syeuruga. Iro kunteuk watée keuneuk maté kukheun mantong la ilaha illallah, inoe bék kuseumayang. Geupike babah nyan bak gobnyan. Hana geuteupeue, hana tathèe, ka hanjeuet tapeugah haba lé. Hamba Allah. Pain. Ha, ni hanjeuet tatu keunoe ka datang geutanyoe. Na lom? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jadi Abu kan, aurat tanyoe ureuëng agam kan ya besar. Jadi nyang jeuet lôn pertanyaan, bajée mekanik Honda. Ya. Mekanik Honda. Ya, okey. Moto. Ya. Tapi kok meusambung, Ya. Dia melaksanakan salat. Ya. Nah, sah. Sah. Mekanik moto nyan sah. Awak jak manoe ngon bajée reunang nyan sah. Karena nyoe keutat. Ban saboh. Hana peureulée, hana peureulée meucut-meucut jih. Ha, sah. Nyang penting nyoe. Ya. Awak pakai bajée jubah putéh nyan. Karena awak pakai bajée jubah putéh nyang panyang trok bak aki nyan. Iluwa kolor tan. Ija pinggang tan. Poloh meunan. Nyoe keutat. Nyang lagée nyoe. Nyoe keutat. Sah seumayang. Diyueb teubuka ban saboh. Ha, dum peue deuh. Nyoe hana keutat hanjeuet. Karena geuanggap nyoe teubuka aurat. Rayeuk hanjeuet, enggak bisa. Karena geuanggap nyan. Karena aurat geutanyoe agam rot ateueh. Muktabar jih. Ha, kan? Rot ateueh. Makanya meunyoe lagée bajée awak mekanik, asli untuk seumayang. Bajée awak seunam, asli untuk seumayang. Bajée awak beureunang, asli untuk seumayang. Kon untuk jak-jak lam peukan. Nyoe jak-jak lam peukan nyan hana asli ka meuguôb sinoe. Padahai nyan nyoe. Ha, tapi untuk seumayang asli tutup aurat. Göt. Ha? Kan beda-beda tempat je. Ya. Masalah iman juga. Bagaimana hukum pemutus jamaah watée salat Jumat? Kadang-kadang kan watée Jumat laén masjid kan ubit kan. Tapi kadang-kadang jamaah ni sampai trok luwa. Nyang saboh tu mungkin masjid ya, hana seumayang masjid kan, seumayang kadang kebetulan pas di lampôh. Di lampôh kan dah mon atau ureueng lampôh kan tu kan. Tanyoe tacok udhu bak ie nyang sedangkan tanyoe hana talakée bak ureueng po. Nyan kiban nyang teumasok air suci nyang hareuem tapakai. Göt. Pertama, bunoe masalah seumayang Jumat. Na Jumat ubit, na Jumat rayeuk. Ya, kan? Nyan nyang penting ada 40 orang yang mendengar rukun khutbah secara sempurna dengan hana pakai nyoe. Nyoe hana sie nyoe. Masa Rasulullah hana nyoe. Dan baru na nyoe thon 90. Jameun pat na teuh? Hana. Jadi, beugeudeungoe rukun khutbah lé 40 droe ureueng secara manual. Nyang nyoe, nyoe luwah that meuseujid nyoe sampai trok keudeh. Nyang geusyaratkan 40 droe ureueng sinoe secara manual beugeudeungoe rukun khutbah. Nyang laén banmandum ka jiikot. Karena geusyaratkan 40 droe beuna. Ha, walaupun ramé that ureuëng seumayang trok keudeh u likot. Asai na 40 droe ureuëng gampông daerah nyoe, ahli Jumat daerah nyoe, geudeungoe ka sah, laén banmandum jeuet. Ha, tapi bék pakèk nyoe. Bék pakèk nyoe. Nyoe le that masalah bék pakèk nyoe. Hana muktabar nyoe. Geutanyoe watée geuazan peue keujadian? Geusunatkan geuyue seuôt, geuyue seuôt azan, ya. Meunyoe ta-azan geusunatkan geuyue seuôt azan. Nyoe gampông geutanyoe nyoe padit boh azan tadeungoe meunyoe pakèk nyoe? Nam boh. Limong takheun. Limong boh nyoe na meusigoe geuazan. Meujan-jan sinoe ka Allahu Akbar, sideh ka hayya 'alal falah. Berarti geutanyoe meunyoe ubé, meunyoe ata nyang tadeungoe geupeugah geuyue seuôt azan, peue keujadian? Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka, Allahu Akbar. Sideh hayya 'alas shalah, la haula wala quwwata. Sideh ka asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nyan bukti jih kenapa ini tidak boleh. Hana muktabar nyoe. Nyang muktabar, nyang manual, nyang toe ngon geutanyoe. Ha, keu nyan nyang sunat taseuôt. Ha, taduek bak keudè nyan. Keunoe lah nyang toe. Andai kata hana geupakèk mik, geudeungoe, seuôt lah azan nyan. Ha, seuôt lah azan nyan. Ha, jadi hana peureulèe jak deungoe ata gob. Ha, azan nyang dekat ngon geutanyoe dan nyang tadeungoe deungon suara nyang hana pakèk mik, kon bak watèe riôh that, kon bak watèe sunyi that, deungon geuék bak teumpat nyang manyang bacut. Ha, nyan nyang sunat tu. Ka laén. Saboh teuk nyang peureulèe that deungoe beugöt. Watèe ijab kabul nikah. Nyan ijab kabul nikah hana sie nyoe. Nyoe hanya alat bantu. Nyang geusyaratkan peue? Peue nyang geukheun lé wali, beugeudeungoe lé saksi hana pakèk nyoe. Ya, ya. Makanya watèe syarat, watèe ijab kabul nikah beuramé beutôi. Jak ramé, pi piep rukok di luwa. Keupeue? Adapun jak ramé ureueng inong, keupeue ureueng inong? Hana meucap. Bak nikah hana peureulèe ureueng inong. Meusidroe ureueng inong hana peureulèe bak nikah. Geupreh i rumoh mantong tadi. Nyang penting ureueng agam beuramé. Geudeungoe lé ureueng agam, bèk pakèk nyoe. Ha, nyang keu nyan ceurita jih. Bèk pakèk. Nyan, nyang peureulèe beugeudeungoe lé wali dan lé dua saksi. Ha, makanya duek jiôh-jiôh that, nyan hana beutôi. Memang ka meudeungoe bunoe, tapi tadeungoe bak mik. Hanjeuet. Meunyoe hana mik, ék tadeungoe. Ya, meunan cit rukun khutubah bunoe. Ha, meunyoe hana mik, toh éh geudeungoe. Nyang pat geuék teungku khatib. Nyang keu nyan. Meunyoe teukeudi na mik, nyang meukeudeh pih jitadeungoe khutubah uroe Jumat. Ya, kan? Ka bunoe saboh teuk peue? Oh, seumayang lam lampôh, ha. Iya, mon. Ya. Nyo, nyo. Peue seumayang geutanyoe sah. Ha, kan? Syarat seumayang beuna ie seumayang. Ie seumayang nyan beusuci. Beu ie mutlak. Hana geupeugah ie seumayang nyan bèk ata tacue. Nyang geupeugah beu ie mutlak. Ie mutlak nyan jeuet ata droe, ie mutlak nyan jeuet ata gob, ata tacue. Di segi sah ilahé. Seumbahyang sah, tapi buet geutanyoe hareuem meunyoe hana geuizin lé ureueng po mon nyan. Teuma, pajan tateupeue izin ngon han? Biasa, geutanyoe tatupo lampôh nyan. Tatupo lampôh, biasa. Nyoe daerah nyoe ka tatusoe mandum lampôh. Mon watèe tatusoe lampôh ka tatuoh geuh nyan, peue kriet peue kon. Na ureueng po lampôh, jangankan tacok bak u, meutatamong jeuet lam lampôh geuh nyan. Meunyoe nyan na mon sinan, bèk cok. Sabab adat meurumpok teungoh hana geubri idin. Keupeue ka tamong lam poh kèe kah? Ha, hana kucok teupeue. Keupeue ka tamong hana kubah kacok? Ha, na nyang model nyan. Tapi secara umum, bagi geutanyoe jeuet tazan izin geukheun. Karena kebanyakan banmandum han trok keunan kriet. Na sidroe-droe ka hana. Tapi bagi ureuëng nyang kriet lagée nyan hana berlaku hukum adat. Tak berlaku hukum adat. Sebab adat itu tidak berlaku pada sesuatu yang menentang dengan agama. Cok ata gob hanjeuet lam agama. Ha, jadi adat hana berlaku bak ureuëng nyang hanjeuet. Lam gampông nyoe berlaku saboh beu jeuet hana payah lakée izin. Na sidroe ureuëng sikhan hanjeuet di gobnyan. Hana berlaku adat bak lam poh gobnyan. Sabab ata gobnyan milék gobnyan. Ha, jadi sembahyang geutanyoe sah, tapi buet geutanyoe hareuem nyoe hana geuizin. Ha, sama juga dengan tacue ija untuk taseumbahyang. Ha, tapi ija suci, sembahyang sah, buet geutanyoe hareuem. Ha, ya. Sembahyang berjamaah. Jadi imam, lôn likot imam. Jadi geurak lôn sigoe ngon makmum. Jadi fadilat salat jih, lhée sigoe geurak atau hana meurumpok salat, ya. Jadi lôn keuneuk tanyong, nyang dong sampéng lôn nyoe, tapi gobnyan sesuai model geurak imam, gobnyan pih ikuti kan. Gobnyan pun lam meurumpok fadilat salat. Peue lam meurumpok fadilah jamaah lé gobnyan? Peue pasai gobnyan hana meurumpok salah geutanyoe? Nyang ka habéh salah meunan. Nyang gadôh itu ureuëng nyang salah. Ureuëng nyang hana salah peue pasai? Nyang zalim meukeue lagée nyan. Ureuëng nyang tidak ada salah tidak akan pernah hilang pahala jamaah. Nyang salah lah nyang gadôh pahala jamaah. Nyan. Meuhan ka habéh masa geutanyoe, gob salah geutanyoe gadôh pahala. Jadi nyang gadôh pahala jamaah ureuëng nyang hana beutôi. Geutanyoe nyang beutôi hana gadôh fadilah jamaah. Dan fadilah jamaah nyang gadôh kon banmandum. Pat nyang hana beutôi sinan gadôh. Nah, pakon lagée nyan? Karena berbeda ngon puasa bunoe. Pakon beda? Karena puasa siuroe nyan saboh. Tapi seumbahyang na 13 boh rukon. Bak rukon A nyang hana beutôi, rukon A lah nyang hana pahala. Tapi meunyoe puasa hana rukon jih. Dari poh 5 keu poh 7 saboh rukon. Tamupat poh 5 bunoe beungoh gadôh pahala 'an teuk seupôt. Tamupat poh 7 kureueng 5 gadôh pahala 'an bunoe beungoh. Tapi meunyoe bak seumayang karena na 13 boh rukon, nyang kureueng sempurna tapeubuet bak rukon nomor 1, di situlah kurang pahala. Bak rukon nomor 2 sempurna tapeubuet, peunohlah pahala. Sabab jih per item, per item. Ya. Nyan puasa sayang that-that ureuëng. Baleueh saat nyoe geuseumayang suboh. Baru siteungoh jeuem mulai geupuasa. Bak duek-duek bak meulasah laju geumupat. Kée baroe na. Jak u lampôh, kalon sipulan jih hana puasa. Nyan upat. Hana lé pahala 'an teuk seupôt. Bahai baru saat nyoe. Dah puasa. 'An teuk seupôt hana lé pahala. Binasa pahala puasa. Ataupun keu lagée nyan teungoh keuneuk preh buka puasa, biasa bak khanuri. Teungoh keuneuk preh buka puasa, padum menit teuk? 5 menit teuk. Nyan keuh nyan jeuem kah salah. Pane na salah jeuem lôn? Sama lagée sideh jih, lagée jeuem jih. Pane na nyan, nyan jeuem ureuëng sakét nyan. Hai sijih tukang jak peugöt, hana beutôi jih, mata ka sakét. Ka upat keudeh. 2 menit teuk ka gadôh pahala. Karena nyan saboh kesatuan. Lôn kheun bacut teuk, dua baréh teuk ka pasai. Hana teulop nokon. Dan hanya saja sunat mualat pada lain daripada wudhu sahibud darurah. Ha, nyang mualat bunoe bak kon ureuëng wudhu darurah. Toh ureuëng wudhu darurah, ureuëng nyang teubiet iék sabe-sabe. Nyan bak gobnyan hana peureulée mualat-mualat nyan. Ha, kan? Nyan kheun sahibud darurah. Adapun ia, maka mualat itu wajib pada haknya. Karena nyan peureulée geujak seumbahyang u bagaih-bagaih. Ureuëng nyang teubiet iék sabe-sabe nyan hanjeuet geutamong lam meuseujid, di gobnyan meunyoe kon untuk seumayang. Uroe Jumat payah duek sideh luwa. Dan watée ka ikamat jak gantoe pampers seumayang. Karena nyan harôh cepat-cepat. Ureuëng nyang teubiet iék sabe-sabe, iteubiet geunteut sabe-sabe, nyan harôh cepat-cepat geuh nyan. Jadi mulai jeuet nyan watée ka ikamat. Ka ikamat jak cok ie seumayang bagaih-bagaih, sira geucok ie seumayang, iteubiet lé iék leubah iteubiet keudeh bagaih-bagaih. Ha, karena ureuëng nyang lagée nyan kheun memperkecil najih mantong. Karena tapeutiada najih hana mungken sabab iteubiet sabe-sabe. Geuperkecil mantong. Ha, bék awai that geupakée pampers kan. Karena mensedikitkan hadasnya. Ha? Karena mensedikitkan hadasnya. Dan tinggal lagi bagi wudhu itu beberapa sunat yang lain disebutkan di dalam kitab yang panjang-panjang. Le that mantong sunat-sunat yang terkait dengan geutanyoe berwudhu kan. Beumenghadap kiblat watée tadong. Ha, watée tadong tacok ie seumayang, beuleubeh gét beukeue kiblat. Ngon lheueh nyan watée taduek nyan tapeuduek mangkok jih nyan ataupun nyan blah uneuen. Jadi le lam keuteuntuan-keuteuntuan. Sunat tasikat igoe. Ha, watée tabeurudhu. Sunat sikat igoe, han geubi peugah-peugah haba teungoh tameuudhu. Geutanyoe teungoh tameuudhu tarah lé jaroe, ceurita lé bah blang. Nah, rhah lé muka, peugah lé bah leumo. Nyan han geubi nyan. Dan ngon tacok ie seumayang. Pakon? Karena cok ie seumayang ibadat. Jadi beufokus keu ibadat. Ha, ya. Le that hal-hal yang sunat yang terkait dengan wudhu, insya Allah akan diceritakan bak kitab yang panjang-panjang. Ka jeuet dah. Ha. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم.